Malawi Today. Mwaswera bwanji ya Malawi chigawo chino chakumadzulo pa Limpopo FM mulindine Comrade Ntanyo wa programu yathu ija timaicha nkhanga zaona choyamba ife a Limpopo FM tikufuna tipepese chifukwa cha imfa ya a Lucius Chikuni. Ambiri a Lucius Chikuni timadziwa ndi voice ija imene imapezeka pa Zodiac, voice imene imapanga Zodiac kukhala Zodiac popanda voice imene ija Zodiac radio sitikudziwa ndibwezi ikudziwika ndi mawu okuti chani. Choyamba tinene kuti Mai Joyce Banda landirani kupepesa chifukwa cha imfa ya achibale anu a Lucius Chikuni. Ifani Limpopo FM tikuti mzimu wa a Lucius Chikuni ukause mumtendere. Need to know. But before I leave you, and before you select your last song, I want you to say these words for me. Mwatse Gulai in the Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Mwatse Gulai in the Zodiac Broadcasting Station, ZBS. ZBS. And you're tuned to Zodiac Broadcasting Station, ZBS. You are tuned to Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndinangofuna kutsimikiza kuti Amalawi nonse madera nonse voice ya mkulu ameneyi ndamene tikunena kuti ndi a Lucius Chikuni amene atisiya kumbanda kucha kwa lero. Tikuti mzimu wawo ukause mumtendere. Tiyena Malawi tonse tikawakute Mai Joyce Banda chifukwa cha imfa imeneyi maliro nkolirana. Nkhani ya age limit ndikufuna ndichenjeze aboma nkhani ya age limit. Nkhani imene ngati simuitenga bwino mudziwe zonena kuti kuthaso kwa kulamulira kwanu kukhalaso pamenepa chifukwa Amalawi ambiri akonzeka kunena kuti bill imeneyi ikangobwera mwachibwanabwana ndiye kuti anthu ayamba ma demonstration mpaka Lazarus Chakwera atule pasudindo. Nde inu azikuluakulu a MCP pakufunika msamalise kwambiri chifukwa constitution ya dziko la Malawi titayiyang'ana kumasanaku ndi kusuzumira sitikupezamo zokhuzana ndi age limit. Nde MCP mukumangobweresa malamulo mukumangosintha malamulo mukakhuta uko na ndolo mukadya nyemba uko kaya mwadya ndi masoseji
kaya mwatopa ndi zigololo zimene mukupanga ku State House ndiye kumapeto kwake mukumaganiza zonena kuti tizingosintha china chilichonse. Pitani mukapitirize za chisembwere zimene mwakhala mukupanga anthu ochitisa manyazi ngatino. Lero zigololo zakutopesani nde mukubwera ndikumazauza Malawi kunena kuti age limit. Inuyo mmakwanumo mulibe anthu okalamba, mmanyumba mwanumo mulibe azikulu akulu. Mafumu kuti tipite kudowa, kuti tipite kukasiya, sitipezako mafumu amene ali okalamba koma akwayang'anira anthu awo bwino. Ngati mwatopa ndi kulamula kuli bwino kungonyamuka. Muchita kuziwikiratu kunena kuti chitseko chakupanani. Inuyo munthu uyu mukunena kuti ndi wamkulu. Inu osatenga advantage banji kunena kuti poti munthu uyu ndi wamkulu nde kuti ife kuti tikapikisane naye tikawina popanda mavuto okhaokha. Tsoka limene likuchitikirani china chilichonse chimene mungapange chikungobwera pa mbalambanda anthu omvesa isoni. Zonse kuyesa kuchinga kuti nkhani ya Chilima isazabuke, komatu ndiye mwalemba m'mazi. Nkhani ya Chilima ija mupita nonse nkhani imene iji. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti mashini amene akufuna kutipeperesa nawo kunena kuti amenewa ndochita detect anthu. Mashini amene aja tinakuwuzani kuti mbali ina ndi mashini amene azachita multiply mafiga. Mashini amene aja Amalawi ndofuna ndikuziwiseni kunena kuti anakhazikisidwa, ndipo wina asabwere kunena kuti mashini amene aja tikupita kukagula. Mashini anabwera kale, anayikidwa kale, ndipo ndofuna ndikutsimikizireni kuti mashina amenewa achitidwa install ku area 49 kunyumba kwa Aelias Simbi ku New Gulliver, ndipo akutsogolera ndi Patrick Kachinjika ndamene akutsogolera installment ya mashina amenewa. Patrick Kachinjika amagwira ntchito ku Liquid Intelligence. Patrick Kachinjika ndi amene amagwira ntchito ku Liquid Intelligence Technology, ndipo ndi amene akuyenda ndi anyamata IMCP. Patrick Kachinjikawa amakhalira ku Zambia ndipo agwirapo ntchito ku Mati Choice Malawi ngati technician, ndipo pano akukhala ku Air Wing kumene aguliridwa nyumba ndi achakwera, ndi kumene akukhala. Ndipo Patrick iwa anakwatira mkazi ku Zambia zina lake Tapiwa Mwanza ku Lusaka. Nde ife zonena kuti tinamizidwe Amalawi, ife sitikunamizidwa. Anthu atu ife tikwalondola tsiku ndi tsiku, koma iwo sakudziwa kuti tikwalondola. Nde ndikuti mashini amene amaonjezera mafiga pobera chisankho amenenso akutengedwa ngati ochita detect kumasakasaka kuti anthu amene akuyankhula zolakwika ndi ndani. Mashina amenewa achitidwa install, ayikidwa kumeneku kunyumba kwa Elijah Simbi ku New Gulliver, ndipo munthu amene akutsogolera ntchito yonseyi ndi Patrick Kachinjika. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Nonse amene mumafusa maimba matelefoni kunena kuti kodi Transkulia sanafike. Transkulia amene akhala akunyamula katundu wanu nthawi ya December ija amenewa afika, ndipo tiyeni mwayimbire manamba lawo ndomwe aja sana sinti. Transkulia ndi aja Translimbikani amene amakhalira ku Baraka, ndipo aliyense amene anatumiza katundu wake akuthokoza Transkulia kuti katundu anafika, palibe china chilichonse
chilichonse chimene chinasowa ayimbireni a Transkulia pajatu aukhalira kuja ku Pretoria dera lija la Pretoria West ayimbireni ndikuti akunyamulireni katundu wanu ali ndi programu yonena kuti ngati china chilichonse chingatheke akuyeneka kuti anyamuke pa 15 February ngati kuli kusintha tikudziwisanisoni. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Posa chedwa apa ku polisi tikunena kuti akufuna kusintha maudindo. Tinakuziwisani kunena kuti Ax Muwanga panopa akhala kukwezedwa udindo kukhala wamkulu wa operation kulowa m'malo mwa amalemu achalera koma cholinga choyika Ax Muwanga ndikuti azakhale mmodzi wotumiza apolisi amene azayambise chisokonezo nthawi imene amalawi tizizapanga zisankho. Ndipo sachedwa mumva Amuwanga akukwezedwa ulendo kukhala wamkulu wa operation. Ndipo amalawi takhala tikunena kuti apolisi ambiri akhala kuphedwa. Posachedwa pompa tamva kuti wa polisi anapezeka wafa koma anali minibasi. Munthu wa polisi amene uja wachita kuphedwa. Wa polisi amene uja waphedwa chifukwa choganiziridwa kunena kuti anali mmodzi mwa anthu amene amatenga ma information kumapereka pa Limpopo FM, kumapereka kwa Bakiri Muluzi, kumapereka kwa Aponi Kalindo. Wa polisi amene uja ndi wa polisi amene anali woyambirira kupita kukakhala kumalo kumene kunali mashini aja asthmatic. Nde anali wa polisi woyambirira. Ali Limpopo FM atalengeza kunena kuti mashini aja akupezekera kwakuti anankaikira iyeyi kunena kuti iyeyi nda amene watuza ife. Choncho akhala akumulondalonda akumsaka. Nchifukwa chake lero wa polisi uja wapezeka zonoti wakaphedwa akamphera mu mgalimoto. Ndizomvesa chisoni. Nanena kunena kuti pali gulu la polisi limene ambiri mukhale mukupita mmodzi mungozi zosadziwika bwinobwino anthu aziti ndi ngozi. Choncho wa polisi amene wamwalira uja wachita kuphedwa chifukwa choganizidwa kunena kuti ndi amene amanena kwa uzali Limpopo kunena kuti uzani mtundu wa Malawi kuti mashini asthmatic ali kwakuti. This is Comrade Tanywa. MCP chifukwa chakupitirira kupanidwa chiseko. Anthu amenewa atumiza zitupa zathu ku Zimbabwe. Wiki imene yangotayi zakalembera zonse zokwana 9 miliyoni za NRB IMCP azitumiza ku Zimbabwe kuti akathandizidwe ndi kuuzidwa maberedwe azimenezi. Choncho zonse za NRB zimene zatengedwa kupita ku Zimbabwe zizabweranso mdziko la Malawi kukazakhala miyezi 3 kuti tikaponye chisankho. Ndi kunena pano zonse zitopa za NRB zatumizidwa ku
Zimbabwe kumeneku kuti akathandize kubera chisankho, ndipo mawa ndikupasirani munthu amene akugwira ntchito imeneyi ku Zimbabwe. Comrade Mtanywa, Parimpopo FM. Amalawi abale athu ku Rugeri State, abale athu ku Rugeri Estate alukhala moyo wovutika chifukwa cha mabwana ena amene khalidwe lawo lili loyipa. Anthu amene akugwira ntchito okwana 400 mu Rugeri State anayitanidwa ndi kuwuzidwa ndi mabwana awo kunena kuti chaka chimenechi aliyense akhala akulandira ndalama yokwana 500,000 ngati bonasi. Unali uthenga umene unachoka kwa azungu eni kampani ya Rugeri State, ndipo mabwana ya Rugeri State sanalakwise, anayitana anthu awo ndi kuwawuza kunena kuti kwabwera uthenga uwu kunena kuti aliyense alandira ndalama yokwana 500,000. Chonde abale anga, mwagwira ntchito, ndalama imene igwiriseni ntchito bwino. Zomvetsa chisoni, anthuwa wina aliyense walandira ndalama yokwana 40,000 kwacha. Pa 500,000 wina aliyense walandira 40,000. Nde anthuwa anapita kukafunsa kunena kuti kodi ndalama imene munatiuza kunena kuti tilandira 500 ili kuti? Anthu anaponyedwa miyala kuwuzidwa zonena kuti inu simukuyenereka kulandira 500, inuyo 500 sikukukhalani. Komanso chifukwa chakuti mwabwera kuzakumbusa ndalama imeneyi, aliyense ntchito yatha. Ndikunena pano anthu opitirira 400 pa Rugeri State Chikuli division ndi ma division ena ku Rugeri State achosedwa ntchito chifukwa chokalonjerera ndalama imene analonjezedwa. Sikuti iwo anachita kupempha kunena kuti mabwana tionjezereni salary ayi, koma mabwana kubwera okha ndi kuzauza anthu. Lonjezo linadulitsa mutu wa Yohane. Lero anthu acha chifukwa chokakumbusa ndalama onse achosedwa ntchito. Nde inu amene takuonani mwakangalika kunena kuti kumayankhulira anthu, kumayimira anthu, tamangani ku estate ya ku Rugeri. Anthu 400 amene achosedwa ntchito, achose ntchito koma apase ma 500,000 awo. Achose ntchito olo apase ma 500,000 awo azipita, koma osati kuachosa ntchito ndendi kutengaso ma 500,000. Mabwana ku Rugeri, pangani machawi tisanayambe kukutchulani mmodzi. Ndithamangire ku Minimini Estate. Ku Minimini Estate kumeneku kunabweraso munthu wina amene anali wamkulu wa kumulanje Labour Office amene akugwira ntchito ku likulu limene timalicha la Eastern Produce ku Kachibi House Eastern Produce. Mkulu ameneyi amagwira ntchito ngati wamkulu wa Labour Office kumulanje. Dzina lawo ndi Amotisa akuzuza ogwira ntchito ku Minimini. Anabweresa malamulo olakwika, malamulo onena kuti anthu azingolembedwa ntchito ngati mwaganyu, ndicho linga chonena kuti akakhalisa asamapase mapensiyoni, ndalama zawo za pension. Malamulo amenewa anabwera ndi Amotisa. It's just unfortunately kunena kuti Amotisa ndi munthu wonena kuti Amalawi suti tingalimbane naye. Kuti taone Amotisa tikozaso
kumva chisoni kunena kuti kodi mkuluyi akupanga zimenezi chifukwa chani, ndi ufiti kapena tinene kuti ndi chani. Amotisa ndi munthu wolumala, amayendera wheelchair. History yawo tibwere nayo, history ya Amotisa tibwere nawo. Kuti akwatire mkazi amene ali nawo anachita kufusiriridwa chifukwa cha vuto lawo. Lero Amotisa akhala chipinjo kwa anthu amene sali aulumale. Iwo amene ali aulumale akhala chipinjo pamaso pa anthu amene ali abwinobwino. Amotisa zimvereni chisoni, Amotisa zimvereni chisoni. Nde kuminimini kulikhalidwe loyipa, anthu ochola ti akukumana ndi mavuto chifukwa cha Amotisa. Amotisa amene anali wamkulu wa Labour Office wa Pamulanje, ndipo aliso wamkulu wa Labour Office. Ntapanga kafukufuku wanga anadyaso ndrama yokwana 70,000 ya mkulu wina amene mkulu wina lerolo ndi activist. Ndrama ya passport anaija Amotisa. Amotisa anajaso ndrama ya Comrade Mtanyiwa atapanga ngozi. Mulibanja Amotisa, mulibanji Amotisa. Tangulandira utenga kunena kuti pali munthu wina aso amene waphedwa, pali munthu wina amene waphedwa ndi Aniki Chakwera. Ripopo dikawle detaya nyamata ucha muna mutuma kuti akagule mutampasa quotation. Nyamata amene muna mpasa quotation walemba china chilichonse wanyamuka kupita kukagula katundu, wanyamuka kupita kukagula katundu kena koma muitana. Ali kuti nyamata amene ucha Aniki Chakwera ali kuti abambo ukupa mwana ukupa. Ndikuti nyamata amene munapanga naye business kulemba quotation contract imene munampasa ili kuti nyamata amene ucha ali kuti tamva kuti wamwalira tu nyamata uchatu. Auli mama ndila bwela ndikatereso pali Mpomwe FM tisiyane pomwe pamawa ndikubwera ndi nkhani ya Lebanese. Mlebanese wina amene wapasidwa contract yomanga maskulu koma chikhalire nicho olo alibe mpeni womangira nyumba, olo fosholo pa nyumba pake palibe, koma wapasidwa contract ndi Achakwera yomanga maskulu. Ndikupasani figa ya maskulu ndipo ndikuuzaniso ainake a contract yo uku kwa Lebanese ku angothawirako. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndipo Lebanese amene akupezeka ndi mapangolini. Ala kukhala kuti chapanjiwa hapo ndipo amene pakukhala amene mawa pa Limpopo FM. Ndi Comrade Mtanyiwa ndikupasirani nkhani ya Mlebanese amene banja DC ya patrolo yatipeza nkhani ya Chimanga, yatipeza mawaso inoyo nkhani ya Chimanga. Tikubwera ndi nyamata wano amene mmamgwirisa ntchitoyo ita nawo kwa lero olansa chita kampeni branch sata bwenera somboma Mulungu adatana nawo ibweresi amakamera chita ni zoom. Sonsi yabantu yops ndikatera sopa Limpopo FM. This is Comrade Mtanyiwa tikumaneso mawa.